Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv deuq-aq, Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq-anr bae-euq garkawv mae. Tiqkawv lof-aer Jarlif-anr haw-awr dzawgeuf ma. Mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu deuq aqdui myavnuiv nae mawrnya-eu deuq hawr-eu, myavnuiv nae maqmawr nya-eu deuq, nuirmanq manqma deuq, sanqpaq deuq, uvlanr-eu deuq hawr-eu, baoq huiq-eu deuq maqaer, yawqjeq navluf Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer nae baetaq-euq mae. Yawqjeq navluf aqyawf-euq gharduq baetaq-euq mae. Tiqjeq-iq maqdaef maqjav lar minav-aer nae aqyawf daefluf jawrluf mae. Yawqjeq navluf aqyawf-euq lafkhoer yifluf daefluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 3, yawhuiq 1 yawnyir 3-anr hawsher. Kharjawr kharjav-eu laer ghae-euq nar, dawqtawvluf aqyawf nae taef-aer baetaq-euq mae. Miqyaer nae maqbae-euq laer-aq, yawshuif shuif laer tiqjeq-iq maqjav. Tsawrhaqzaq aqjeq mrdov janrdov laf-euq khawf, Miqyaer nae baetaq-euq jeq-anr yur-awr nae mrdov shardov laf nya-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoeruqtaf, dawqtawvluf-anr bae-euq Miqyaer-euq lafkhoer arhu nae yaftaq-euq khoerjeq aqjox-aer byanlar luf-eu garkawv, tsawrhaq dawqtawvluf-anr byacaevni panmaeq naeqni khawf, aqyawf aqdui-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu mae. Aqjeq mirnae yaftaq-euq ta laer aernar, Miqyaer-euq zaq yaqsiq tsawrganr arnavni huiq, arnavni manr-eu garkawv, Kalizaq armur baqdanae mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu deuq khawr-eu baoq huiq-eu deuq-anr nymq-mr bisiq-eu laer arhu nae yaftaq-euq mae. Mirtsaq maqbae minav-aer aqyawf nae noeqcaev taq-euq lof-aer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer byanlarni aqyawf khoerlof-aer janr-euq mae. Aqdui-euq Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Aqyawf aqdui-euq Aqda mae. Aqyawf-anr nae yawqjeq navluf pyeufdov lar-awr, aqdui khawf aqyawf-euq gharduq daefluf ma. Aqdui-euq Sanqpaq khawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu ma. Aqyawf-aq, Yeqsur Kali mae. Aqyawf-anr nae yawqjeq navluf pyeuflar-awr, aqyawf baqdanae aqdui daefluf ma. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 21 khawr 22, yawhuiq 3 yawnyir 21 khawr-eu 22 lafkhoer aer-eu, khoerlof-aer durni nymq-mr bartirsaq aqdui-anr bibuq-ir laf-euq mae. Bartirsaq laer aer-eu-aq, ghawrmawr-anr laef-eu jawqlaf ni ghae-eu tsiqshawr gar aer-eu maqngeur-a. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mirnae, Miqyaer-euq maeqshi siqnya-eu nuima shawrlar gar aer-eu mae. Yeqsur Kali-aq, mq-anr ghofdav ler-awr, Miqyaer-euq armar paw nuirluf mae. Mqtav ghaqkhaer maqaer, uvlanr-eu deuq maqaer, baoq huiq-eu deuq maqaer, aqyawf-euq lafov jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbav yawhuiq 38 yawnyir 4 khawr-eu 7, yawhuiq 38 yawnyir 4 khawr-eu 7 lafkhoer, Miqyaer Yawrbav naeq-aer dawq ngaeqcawq ngae, Miqyaer Yawrbav-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngar mirtsaq tanqkhawr bae ngae, nawr khawf khoergar jawr teq lor. Nawr ardzaeq-aer siqnya-eu tsawrhaq ngeur nar, garkawv khoer ngaq-anr jawr maeq sher. Mirtsaq tanqkhawr heu arhuini yabi huiq-awr, armanni yabi manr-eu aqsurghaq nae sharnoeq dov taq. Khoerdeuq dawqtawvluf nawr aernya ma lor. Mirtsaq tanqkhawr heu-anr daeqtov taq-euq hawzeur aqsurghaq nae katur-awr, lafcoer-anr aqsurghaq nae gawqtawf taq-eu ta laer narhaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoerngae nan uqbya byalar ngae, aqguir deuq tiqkawv lof-aer cardawq car-awr, mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-awr gur-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 12, yawhuiq 14 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu Luqsiqpaq, mq khoertav jawr ngae, muir-eu ghaq pyeuflar-awr, mq khoertav guirguirma pyeuflar-awr, deuvcae cae ngae, Mirkeqlar-euq guirmaf-anr maqdeuv baeq nya-aer, Miqyaer nae mirtsaq khoertav bafjae lef-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq laer kur-eu-aq, muir-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Sawqga sawqmuir-anr dur-eu Baqburloq sanqpaq-or, nawr mq khoertav nae aqjox-aer gaka le te. Dzeurlar ngae, tsawrjeuq dawqtawvluf khoertav nawqtaeq-eu tsawrhaq aqjox-aer mirtsaq khoertav bibaf jae ka le te laer aer-eu mae. Yawqha-anr baenaeq laf-euq Miqyaer-anr maqtaq huiq maqtaq manr, yawzeu maqbaw-aer, yawqha huiqmawf manrmawf-awr, Miqyaer-anr muir-eu mirnae, mq khoertav jawrkhar maqya-aer bibaf dzaelef-eu mae. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 29, yawhuiq 6 yawnyir 29 lafkhoer aer-eu, Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-anr hawr-eu ngaq-euq dawq-anr shafdawr nar, tsawrhaq-euq zaqyo aqyawf-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer, Aqda Miqyaer hawr-eu Muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer yaf ka le ngae, tsawrhaq khoerghaq-anr shafdawr taef-a laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 10, yawhuiq 14 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq nuima paer-eu khmqmaq lafkhoer tavdui dui-eu, Miqyaer-euq nuima paer-eu aqgaf jav uir yadawr taef-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq hawr-eu, yawryaq-euq maeqshi miqdzaq hawr-eu, miqdzar jashuir nae khaeqnaeq gar yadaq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqlanr 70 ghaq guiqlanq dawqmaeq-ir-euq laqkhaq caertavni ghofkeuv lar-awr, Yeqsur-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer naef-anr ghaqler-eu ma laer aernaeq ngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Naef saqdaq mqmyawf myawf-eu lof-aer mq-anr nae gaka le gar ngar yamawr-euq ma laer aernaeq-eu mae. Irsaqyar sanqbof lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Sawqga sawqmuir-anr dur-eu Baqburloq sanqpaq-or, mq khoertav nae nawr aqjox-aer gaka le teq. Dzeurlar ngae, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu khoertav nawqtaeq-eu tsawrhaq aqjox-aer mirtsaq khoertav bibaf dzae ka le teq. Nawr nawq-euq nuima lafkhoer aer-eu, Ngar mq khoertav davler-awr, Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav ngaq-euq nuirmanq ciqtaq ler ma. Laftav paw pyawq-anr jav-eu Miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr ngar sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Ngar mqdmr uqduq dav keuvler-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma laer aer-eu khawf, shir-eu mirkhanq duq khawf nafdui dui-eu tsanr-anr nawr ga anr lef-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 12, yawhuiq 14 yawnyir 12, heudeuv naef Saqdaq-anr aer-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 5 yawnyir 21, yawhuiq 5 yawnyir 21 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Nawr khoerdeuq janr ngae, maqtser pav maqbir pav-eu uqtaf, myavpyawq huiqnyir maqtser ni janr-awq laer, Miqyaer khawr-eu Yeqsur Kali-euq maeqshi maqaer, tserdov taq-euq mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi maqaer, ngar nawq-anr dawq bif-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer-euq maeqshi uiqler-eu arnan-anr mq-anr nae bibaf dzae ka lef-eu Luqsiqpaq naef Saqdaq mawr khawf lartaq-awr jawrgar Miqyaer yamawr ngae, Nawr aqjeq mrmr-aer jawrluf te laer narhaq ngae, Ngar-aq, mirtsaq tanqkhawr doedoe-aer cancan-aer jawrluf ma laer aerkhof naeq-eu mae. Miqyaer-euq gar mr yaq pyeuf-eu mqtav ghaqkhaer deuq-aq, Miqyaer naeq-aer jawr-awr, Miqyaer-euq gar mrluf-eu mae. Aqdaq khawr-eu Erbav yarkmr lafkhoer jawr ngae, iqbax mr-euq mirnae, yarkmr lafnyir paw taedov-awr bijawr-euq mae. Khoermirnae, daef-eu saflar arbawr jav gar tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqya irni, Jeqlurbeq khawr-eu mirma oeqcoer oeqpyawq luf-anr misheuq pyawr-eu miqdzaq dofluf-eu micaer-anr, yarkmr-euq nanrma dovkhaeq paw bijav-awr, daef-eu saflar arbawr dawqpae tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi larni bi lofcoeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoertaf nar, tsawrhaqzaq Eqdeq yarkmr-anr tiq ghaq-iq maqpar urler nya. Jeqlurbeq khawr-eu miqdzaq dofluf-eu micaer nae bi lofcoeq taq-euq mae. Khoertaf nar, ghawqmya yir khawvlar-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq tanqler-eu gharduq, dawqma sarjax banqkeuv janr-awr, khoer-euq khoertav Jeqlurbeq mawrkawr janr-awr, banqkeuv khawq pymq-eu tiqpaw dzerdzaq-anr tiq khmq janrtsof-eu mae. Jeqlurbeq arbar khoer nyiq khmq tiq khmq, tiq khmq tir khmq maeqshiq bipyawr-awr, aqdanr cawqja-awr, banqkeuv-euq hawqpymq-anr bidaeq kaq taq-euq mae. Banqkeuv teukeuv-aq, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer arlawv tiq lawv janr taq-awr, khoerlawv lafkhoer baftaq-euq mae. Tiqjeq nav, garkawv javlar nar, Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq-eu maqaer, lawr-eu shaer-eu aryamq keuvlar-awr, lawr-eu shaer-eu gharduq pirma yawhuiq ghaq arlawv khoerlawv-anr urler-eu mae. Jeqlurbeq mawrkawr khoertav jav-eu joeqjaq nuirmanq khoertav nuirluf-eu Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq sharler-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 80 yawnyir 1, yawhuiq 80 yawnyir 1-anr hawsher. Irsaqleqlav tsawrjeuq Miqyaer-anr heulof-aer shar-eu mae. Ngamaf-anr bo-eu yawr bo-eu ghaq-or, ngamaf-euq shardawq-anr narhaq naeqlaf. Yawrmaf-anr sheuqghae-eu ghaq-or, ngamaf-anr naqbawr ciqhmr naeqlaf. Jeqlurbeq khoertav nuirluf-eu ghaq-or laer shar-eu mae. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 10 yawnyir 1 hawr-eu 15, yawhuiq 10 yawnyir 1 hawr-eu 15 lafkhoer aer-eu, Jeqlurbeq khoerdeuq-euq uqduq uqtav jav-eu mq-anr dur-eu khoerkhmq-anr ngar khawghae ngae, nyoernav nav-eu khaqlo saer nae janr taq-euq nuirmanq-anr dur-eu tiqjeq ngar mawr-euq ma. Shawrjaev ni ghae-eu saqpar nae maeqtsoeq guftaq-euq dmluf-eu ghaq-anr Miqyaer aernaeq-eu, Jeqlurbeq khoerdeuq-euq uqmov jav-eu arbeuv khoerdeuq-euq yawkaq-anr urler-awr, nawq-euq aqlaf tiqbyan ni dofluf-eu miqjiv tawvdov laq-ir-awr, meuq-eu khoertav byav ghae-awq laer aernaeq-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 6 yawnyir 2 hawr-eu 7, yawhuiq 6 yawnyir 2 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, Seqleqpeq laer kur-eu mqtav ghaqkhaer tiqdeuq aqyawf-euq tiqjawq jawr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerdeuq aqdanr kof danr tsof-awr, myavpyawq-anr nyiq danr, bawkhanr-anr nyiq danr daeqkaq-awr, nyiq danr-aq, yaw-eu gharduq ymq-eu mae. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq heulof-aer gurcawq-eu mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu mae. Muiq-eu shawr-eu mae. Muiq-eu shawr-eu mae. Muiq-eu shawr-eu mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer mirtsaq khoertav byanluf mae laer gur-eu mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer gur-eu tersar baqdanae, uqduq tanqnymr nymrma nyae nyae-aer pyeuf-ir-awr, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer uqkhoeq byan-eu mae. Irsaqyar aer-eu, Ngar heulof-aer aer-euq ma. Ngar noeqtmq khar maqpar ya mir-a. Ngaq-euq khaqmae-anr nae khardov le-euq dawq yawqdawq navluf, iqbax anr-eu uqtaf, iqbax anr-eu dawq taef-aer ngaeq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer ngar jawrluf-eu mirnae, ngar iqbax naqdui dui mir-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, ngar ngaq-euq myavnuiv nae yamawr duq-eu ma. Khoerngae, Saqleqpeq mqtav ghaqkhaer khoer tiq ghaq lawrduq khoertav civnyawv nae taeqdov-euq nerhoq ni dofluf-eu miqdzaq miqjiv yur-awr, ngar jawrgar yawka ghae lef-awr, ngaq-euq maeqluq-anr dofluf-eu miqdzaq miqjiv khoer nae aqyawf toeqciv-awr, nawq-euq maeqluq-anr miqdzaq miqjiv heu nae toeqciv ghaq shaw-euq baqdanae, nawq-euq yawlaeq yawca jeq tsiqshawr dzae-awr, nawq-anr iqbax pyaeqnaeq ghaq-eu mae laer aernaeq laf-eu mae laer Irsaqyar aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 8, yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, yawdaef jeq khoer oeq mawr-aq, yawqmawr navluf aqdanr kof danr tsof-eu mae. Lafkhoer paw lafnyir paw maqaer, myavnuiv tiqbyan ni tsof-eu mae. Aqyawfmaf uqcif nan'ghanr maqaer, ghaqnaq maqnaq ni heulof-aer aerluf mae. Baoq yawr huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, muiqdui shawr duidui mae. Muiqdui shawr duidui mae. Muiqdui shawr duidui mae. Aqyawf-aq, arhu khawf, nymq-mr khawf, aqkar khawf daefluf-eu Miqyaer mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq lafkhoer aryaq huiq-eu tiq ghaq, Mirkeqlar nyiq ghaq tiq ghaq Gaqbeqlar mae. Luqsiqpaq-aq, yawqhar yawqha huiqmawf manrmawf-awr, Miqyaer-anr muir-eu mirnae, aryaq huiq-eu tiq ghaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer nae mirtsaq-anr bibaf dzaelef-euq mae. Mirtsaq khoertav gaq keuvle ngae, Luqsiqpaq pyeuf-eu naef Saqdaq pyeufler-awr, tsawrhaqzaq-anr maershuir shuir tawv-awr iqbax bimr-euq mirnae, yanar yagawr yasaq yayanq-awr yashir-eu jeq keuvle-euq mae. Aerkhawf, iqbax noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr jan nar, ghawrmawr shir khawf saflar maqshir ni, Sanqpaq Yeqsur aqmyan yaqka ler nar, khoerngae nan yaghof davler-awr, Yeqsur naeq-aer mq khoertav-anr yajawr ler-eu mae. Shaqzanq myaq-euq mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-euq mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. dawq, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.